Ma kingpin kɛ Gabriel. Ma wä ma cɛ riɛr. Ti rɛc kiɛ ti raar. Ma ɣän bä li̱w la Nuäär koc Kuoth cak ɣän Nuäär. Kä ji̱n. Aŋa Nuäär ma diɛl kuɛ ŋun tɛŋ koŋ. Welcome to Motivation and Awareness. Yɛrɛ mɛ nɛnɛ jɛ ŋuɔr jɔwdɛ mɛ, la bä thuny thuny ŋuɔdɛ. Kä ŋä ŋuɔr takɛ thuny thuny mɛ tɔt. Ca kulɛ ni dɔalɛ ni ti tekɛ Africa wä ni. Kä deŋä mɛ ca lɛ wä wiɛ mɛ cɛ na kulɛ jɛ ci wiɛ ni ŋän te ni ŋän kɛ thuny thuny. Kɛ pan la lo̱ny nyin kä kɛ pi̱w wä ni ba kulɛ kɛ thuny thuny mɛ ikap sometime la muɔ ji̱ wä. Bi nyin ku lo̱ny kɛ pi̱w. So yɔ na ku tol cɛ na ku lɛ jɛ ɣɛɛ ci wiɛ na ŋän, jɛn ɣöö nɛnɛ ci takɛ lai mi la raŋ waŋdä. Cɛ yɛ pay tol a jɛn a takɛ lai mi, takɛ light mi raŋ waŋdä kä cɛ mi ku mi kɛ thuny thuny. So bɛ kɔrɔ ku mar kɛ thuny thuny kɛɛl. And then cɛ mi nɛn a nyin kä bɛ rɔ ku mar kɛ thuny thuny kɛɛl and then bi ku ciɛ wiee, but thilɛ ram dee wiee, wur ciɛ la wiee kɛ ko̱r. Cɛ jiö mëë da Nuäär la wiee kɛ mi ya kulɛ pen ko̱r. Nuäär cɛ wiee kɛ wä nɛnɛ kɛ tɛ ko̱r. Kä Nuäär cɛ wiee kɛ wä nyieny kɛ raan. Nuäär la wiee mi ciɛ kulɛ pen ko̱r bɛ kulɛ wiee Nuäär. Whether ɛ ciek Nuäärä, whether ɛ wun Nuäärä, mi ciɛ kulɛ pen ko̱r bɛ kulɛ wiee. Lakin mi kiri yɛ pen ko̱r ɛ nyieny ni yɛn ɛ jɛ. Cɛ la wiee yɛn biɛnä. So nɔnɔ jɛ nan diɛ la ni di nyin ŋuan. Welcome to Motivation Awareness, kä Uganda, Kenya, Ethiopia, Sudan, South Sudan, kä Libya, kä dhɔl te kä Tunisia, kä dhɔl te kä Morocco, all East Africa kɛ West Africa gua̱n thanɛ thin. Mɛnɛ nɛy ti gua̱c kɛ kɔn kɛn gua̱th tin nan. Mɛnɛ dhɔl kä Europe, ŋuɛnɛ. Ya, guɛlɛ jɛ la ŋuɔk kɛ jɛ kɛ nɛy ti kɔn la yɔr. Mɔyɛ ŋa kɛ tham. I don't know, mi la go̱r an bɛ video ŋa̱r ŋa̱r kɛ ram mi kulɛ tekɛ relationship kɛ ji̱ Jubɛ kuɛy ni jɛ. Ɛl mi mɔyɛ ŋa kɛ tham kɛ ca pay report in dinä. A gua̱th ti bä ruac thin, kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw kɛ report ni. Lakin mi bia ŋa̱c yɛn Nuɔrä mi cia maluma la jɛ. La ŋa̱c jɛ maluma kɛ dɔ̱ŋ da la duŋ gua̱n tɛɛr mi dee pur buk derɛ go̱r buk jukul ti cuŋä. Biɛ jɔl kɛ biɛ lar maluma lakin biɛ liŋ. Bi na kulɛ jo nyɔa jɛ guɛy. Ko maluma gua̱n tɛɛr da radiɛn wä jo nɛ ko Nuɔrä ŋuan kɛ Nuɔrä kɔn dee luɔ̱ŋ kɛ ko. Nuɔri kɔak ŋuan kɛ. Dee ben kä ji̱ la bo ram mɔ ni ran, mɔ ni ram dhɔaar in cɔalɛ ram ran White Army. Thiri jiök kɔn ji̱ White Army ta̱n nɛnɛ kä jɛn thara wä ni mi kumɛ. Thiri ji̱ bi jiök wala te pa̱ny kɔn ci mɛn ku tuɔ dhɔran kä Nasir, tuɔ mɛn kä Pangak, tuɔ mɛn kä Bentiu, tuɔ kä jɛ ran kumɛ go̱r ni maluma kä ji̱. Tuɔ mɛn kä te pa̱ny ca wä ni gar kä ca wä te pa̱ny di tɛnɛ kä ca wä kumɛ tɛnɛ. So dee kɛ tuɔ. Biɛ linyɛ maluma ram bia ruac kä diɔ̱k kɛ ŋuan biɛ la linyi biɛ la guiy min go̱rɛ luŋu. Exactly. Ŋän ni jɔw ran ŋa̱c jɛ ram bɛ kam ni ŋä maluma mɛ fek kɛ maluma mɛ thuɔk. Kä ŋa̱c jɛ ram mɛ bɛ ŋä jiön ni cuɔ mɛ lat kä lat mɛ. Ko ciŋ dee dictate mɛ go̱o̱n bi ŋä muc maluma ciŋ dee dictate ji̱n lat mɛ kä cuɔ mɛ lat. So mi tɛ mi cuɔm ni jɛ cuɔm ni ŋa dee ŋɛ yɛ tɛ mi ci duur nɛ nɛ nɛ. Ko ran mi ci duɔr mi ci duur bɛ jiɔ ŋa ni ci duur liɛŋ cɛ liŋ cɛ kui̱ liɛŋ cɛ liŋ nɛ nɛ. What do you mean thin? Then biɛ luɔr jɛ. Ko ŋän mɛ ba kɛ mi cɛ jɔr rial kä ba kɛ program mi ŋa̱cɛ. Ci jɛ ni ŋän duel lɔr mi go̱o̱n wä ruac kɛ na lɔr tɛ kɛ program mi lat ni jɛ mi ŋa̱cɛ. So mi tɛ mi cɛ duur ŋä ran ya dee duɔr duur bia ŋä cuɔm bia yɔr kä. Kä mi tɛ malum ji̱ di bi lat ŋä bi ŋä jiɔ malum mi cɛ guic mɛn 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 mɛn. So gɔaa ni wä kɔn ley kɛ rɛw rɛm diɛn kɔn cuɔnɛ jɔk ba kɔn daa. Cuɔnɛ jɔk ba kɔn daa kɛ differences ni. Tɔɔ kɛ Ciɛ Nyaŋu, tɔɔ kɛ wian mɛnɛ, ɛ yɛ duŋ ji̱ Nasir, ɛ yɛ duŋ ji̱ Pangak, ɛ yɛ duŋ ji̱ Nikä, cuɔrɔ daa nɔ. Ko̱rɛ mɛ canɛ pɛn thinɛ ɛ ko̱r Nuɔrɛ. Cɛrɛ mi yɛn ɛ kɛ na yɛn ni Nuɔrɛ. Ko̱rɛ mɛ canɛ wä thinɛ ɛ ko̱r Nuɔrɛ. Nuɔr nan te kui̱ mi. Ba ji̱ ja̱a̱ puc ɛ ben kä ji̱ kɛ yio̱w. Bɛ ben kä ji̱ duɔ̱ɔ̱p diɛn, ben kä ji̱ ko̱maar yɛn. Ram bɛ ben kä ji̱ nɔ. Kɔn mi bia ŋa̱c yɛn Nuɔrɛ, lieny nɛ malumat. Ji̱ Jubɛ ti ŋuan ca kɔ. Kä ca kɛ dua̱c dual. Nɛy ti ŋuan kä nɛ kɔn kä Jubɛ ca kɔ ya dual. Kä nɛy ti kɔn te raar bä. Bi raan difference nan lo̱w nɛ ŋa̱k nɛ wän bɛ wä kuŋ thi̱n. Ram mi lo̱ cuɔl gäkä bɛ nyɔ kuŋ thi̱n kɛ lo̱ nɛ cuɔl gäkä. Ram mi lo̱ gat duel bɛ wä nyɔ cuɔn ɛ pal nɛ kɛn tɔtɔ. Tɔtɔ pal nɛ kɛ. Lo̱ gat mɛ car pal nɛ kɛn tɔtɔ. Cɛ nyɛn tanɛ thi̱n tanɛ kɛ ɣöö wa manɛ kɔn ni ciënɛ kɔn. Dhɔl nakä kɛ kɛ Nasir. Dhɔl ba kɛ näk kä Pangak. Dhɔl ba kɛ näk kä Bentiu. Dhɔl ba kɛ näk kä Yio. Dhɔl ba kɛ näk kä Kobo. Dhɔl ba kɛ näk kä Maiwut. Guɛy nɛ nɛ ɣöö na nak kɛ gaat. Jɛn ti wi̱dan kɔn diaal. Whether ji̱n ti mɛ ji̱ ram ti lɔc ji̱n ti kum mi nak kɛ näk gat wä kɛ nak kɛ gat dämuɔr ciɛ dɛ nhɔ. Ɛ jɛ kum bi muc ŋu mɛ ji̱ ram ti kɛ lɔc. So kɔn guɛy nɛ nɛ malumat ti kɔn wä ca kɔn bi na cuɔ̱ŋ nɛ kɛɛl. Mi wi̱i̱ ko̱r wä thuɔ̱k. And then bi loc kä party du min ti thi̱n ba loc cieŋ nɛ kɔn ni kɔn tanɛ thi̱n. Yeah, thank you. Malum ben kä yɛ kä malum daŋ jɔk. Ti bia naŋ kä bia kä nyɔ gorä kä gorä ban kä gorä in candara mane run ko ca kɔn bi mam. Liɛŋ ŋä gɔaa gɔr kɛ piny ko ca kɔn bi mam. Maluma daŋ jɔk ti buɔm buɔm ti gorä ban kä gorä gɔaa ko ca kɔn bi mam, ca dhɔl bi mam piny kɛn. Ca dhɔl bi mam piny kɛn. So malumat ti gɔrkɛ, and then bi rɔ mɛ kä lam, bikɛ nyɔ guini, bikɛ nyɔ gor lap ji̱n, wi̱i̱ duɔrɔ jɛ bi nyɔ lui̱ ŋa. Mi wi̱i̱ wi̱i̱ ji̱ cɛ la mi canɛ mathin. Malumɛ kɛl buɔt kɛ nɛnɛ ɛn dee ba naŋ kɛ nhial. Kɛ gän cim nä kiɛn ba yuɔr piny kä Nasir kɛ wä bɛ kuäriɛn ɛmɔ bɛ wä kam raar. Ɛ malumɛ kɛl mɔ dee kɛ wä kɛ nhial. Kuala ni jɛ very, very simple. Dee kɛ wä kɛ nhial, dee kɛ naŋ nä kä Juba dee kɛ wä kɛ nhial, kɛ dee kɛ naŋ kɛ Makal dee kɛ wä nhial. And then dee wä mɛ yuɔr kɛ na piny kä wä mɛ bok kɛ na. Ɛ mi ca kuiŋ lät ɛ kɛn nɔ kɛ wä ba raan diɛl ɛmɔ kulɛ wuyɛ kɛn kɛ ba Nasir ba käp ɛ kɛn. Ɛ kɛl nɔnɔ malumɛ kɛl mɛ cɛ jiɛ kua ilɛ kui̱c. Go̱r nɛ jɛ kɔn diaal go̱r ɔ banɛ go̱r. Malumɛ rɛwdɛ buɔt kɛn nɛ Babur cɛ rɔdɛ riɛr jɔw. Babur in tɔt mi da naŋ yio̱w mɛ ci yio̱w naŋ Wulaŋ. Babur in tɔt naŋ yio̱w mi ci yio̱w naŋ Wulaŋ. Ca Babur cɛ rɔdɛ nyɔk riɛr kum Babur tɔt ni wucuɔŋ jɛ kä Wulaŋ naŋ ni yio̱w ni wa lurɛ jɛ ma fäth. Duŋ Wulaŋ wɛ naŋ ni yio̱w ti kɔn di kulɛ kɔw nɛ wa ya minɛ. So Babur mɔ mëë cɛ yio̱w naŋ ni ca ku nyɔm mi talimat ji̱n bia ram mɔ bia wä no̱o̱ŋ ram mɔ te thu mɛ ci rɛ gaar i̱ puɔlɔ bia wä kam raar la biɔrɔ lɔ mɔ liwɛ mɔ bia no̱o̱ŋ ca kɛ jiön ɔ la wä liwɛ mɔ ba wä no̱o̱ŋ ɔ kɛn. Kä ba Nasir ba wä käp ɛ kɛn. Malum mi ca la malum ɛ kɛl nɔnɔ mɛ kuɛl ɛ thuɔ, cɛ rɔ ri̱t, go̱r ni tharɛ. Ma thuɔ mɛ cɛ rɔ ri̱t go̱r ni tharɛ. Malum min diɔk yɛn a jɛn wä nɛnɛ ca wee ca rɔ muc kɛ diec. Mɛ ca rialikä nä kui̱ Adar. Mɛ jiec mɛ ca rialikä kä Adar ca muc kɛ mäc. Tɛkɛ ta̱t ciɛrä ti jiɛc kɛ jɛ. Ta̱t ciɛrä ti lɛm kä tɔt ti jiɛc kɛ kɛ komɛ rɔ da̱r rɛw. Ti thiäŋ kɛ deni jiɛc kɛ kɛ jɔk mi nɛnɛ bikɛ wä kɛ jɔk mi nɛnɛ. Dee kɛ wä päl kɛ jɔk ganɛ. So dee kɛ wä päl kɛ kui̱ mɛ kɛ kamdan mɛ kɛ bɔnyɛ mɛ nɛnɛ kɛ kamdan kɛ jaŋä ni dee kɛ wä päl kɛ rɛy mi. So malum mɛ bä lɛ rɛ rɔɔdɛ ca wä dee tu ci kɛ jiɛn mi nan. Ɛn ɣöö te ɣɔɔ pi̱w ni cuɔn wä thi̱n guɛc ni nɛ duɔ̱ɔ̱p inan dee päl kɛ gua̱n tɛ̈r. Malum a dan diɔ̱k ɛ tɔ cikɛ la war in te ti pany kä malum ɛ ca la yakɛ. Ŋän ka yɛ yɛ cɛ wä nɛnɛ bɛ la nuɔrɛ ba kulɛ guɛc lɛɛr ɛ kɛn cɛ wä yɛn ɛ 100%. Lakin go̱r nɛ jɛ ɛn malum ɛ mëë cop kä ɣöö dee cɛ jiɛɛn kä Jubɛ ca airlift. Ram ŋäcɛ bä bɛ lar kɔn thuɔɔk puc ca airlift. Kua naŋ ni ɛ Makal kɛ ba naŋ Nasir banɛ jɛ kulɛ guic. So mi jɛ inɛ kɛn kɛ piny bä, go̱r nɛ jɛ banɛ jɛ go̱r, banɛ jɛ go̱r, banɛ jɛ go̱r. Mɔni ca nɛ jɛ wä jɛ inɛ kɛn kɛ piny. Kä mi wä nɛ kɛn kɛ Babur bä luc jɔw bä go̱r nɛ jɛ. Ŋän kam ni yɛ malum mi cɛ liŋ wä go̱r nɛ jɛ. Cu jɛ kun naŋ cɛ la thuɔɔk puc cikɛ tuɔɔk kɛn ɛ ben ɛ nɔ. Ca na ci na la duec dual mi te na kɔ lar kɛn wä malum cɛ ben. Yɛn ɛ ti kɔn tɔ ji̱ amni, White Army, ji̱ security. Naŋ jɛ malum ni yɛn ɛ kɔn ti a raar kɔ security cɛ lunɔ security mi te piny. Mɛn ɛn kɔn diaal kɔn ji̱ security. Nɛ ti kɔn ɛn naŋ ni malumat. Go̱r ni malumat, banɛ kɛ kun kɛɛl, banɛ kɛ luäk gaat kɔn. Ram bɛ block ni walɛ, malish. Ram ni walɛ bɛ block. Cɛŋɛ disturb along ni walɛ bɛ block. Cuɔrɛ diɛ. Kɛ ŋän mi cieŋ disturb jiɔ ji̱ ŋän ta̱a̱ kä live. Kä wi̱i̱ ŋot i̱ mi yɔr ŋä kä bi block. Cäŋ ji̱n maar kɛ cäŋ ji̱n gua̱a̱r bi block. I'm serious. Mi yɔr ŋä kä ta̱a̱ ruac kɛ video, cäŋ ji̱n maar kɛ cäŋ ji̱n gua̱a̱r bi block. Ko mi lar nuɔrä mɛ, lar ni nuɔrä tëk ni tëk na. Ci dee wä mi yɔr ni ŋä kä yɔr ni ŋä kä yɔr ni ŋä kä jiɔ ji̱ ŋän bi cual jɔw. A liŋ ŋä ruac kä video. Ka ruac mɔ gal a ŋɛny na thin. Nɛ ti ŋuan muaran ni block ni walɛ ci ram bur ŋän caŋ block dɛŋ lɔr. So bɛ block ram mɔ ko cɛ ŋa̱c dɛ ba jɛ yɔr ni nyin ŋuan. La kuɛ jɔw dɛ kuɛ block kuɛ nyin kä bɛ block. Ko ŋän mi ci jɔ bi block, bi block. I don't play game. Ɛ kɛl kä diɔk ti kɔn lar kɛ rɔɔdiɛn. Kɛn maluma la dee ti jɛ. Ko yɛn kɛ na cɛ tuɔɔk can jɛ ŋa̱c nɛ thiaŋ ca kɛ yɛn. Ɛ naath kä kɛn ɛ yɛn ɛ kä kɛn ɛ go̱r kɛn ɛ. Ɛ jalun yɛn ji̱ Jubɛ tiɛɛr ɛ jalun. Wä ɛ gaat kä Jubɛ kɛn ɛ män. Kɛmnɛ cikɛ jiɛ puc thuɔɔk kuän kä kɛmnɛ. Lakin ŋuanɛ jɛn kä ɣöö dɔ̱ŋ dee raan wä piɛth. Mi ci wä kɛm inan te kä Uganda pi̱th na thi̱n kɛ dɔ̱ŋ di wä piɛth. Kä thil kɛ kuan cä na bi nyɔk kɛ jiök yɛn ɛ wee a kɛm kɛ kɛm ni cikɛ thil kuan. Ɛn mëë bi ŋuan ram wä rɛ cieŋ kä rɛ cieŋ bä thil duɔ̱ŋ wee na. Lakin män kɛ dɔ̱ŋ dee kɛ nhök wä rɛ cieŋ. So tɛr mɛ bi piɛth na rɛ cieŋ. Ɛn puɔ̱nydɛ dhɔr in cɔal ɛ UN cɛ cuɔ̱ŋ jɛ nɛn na kä Kakumɛ ji̱ Kakumɛ cuckɛ. Ti kɔn te kä rɔ ji̱ Kakumɛ cuckɛ. Ɛ jɛ nɔnɔ Jubɛ. UN yɛn ti kɔn muatinin ti kɔn liɛpɛ biadun bar kä UN. UN jɛn ca lat ma kuɛ luɛth mɛ gak kɛn UN jiök ni UN bi jiɛn in tëë kɔn kɛn kä Matar. Ŋa̱c kɛ jɛ kɛn wa duɔ tuɔ dee na riŋ Matar. Dee cap dee kɛ riŋ Matar guɛc kɛ jɛ kɛn nɔ. So ca UN te kä Matar cɛ go̱rä ma kuɛ luɛth wä bɛ gak. Kɛnɛ kumɛ Kiir ko ba nuɔrä kulɛ block. Ɛn duɔ̱ɔ̱p UNMISS cɛ dee cɛ kui̱m thi̱n. Ji̱ ram mi guic rɔɔdu ɣöö ti kɛ gaat naŋ ni gaat kä UNMISS bi kulɛ liɛp. Cäŋ lɛ rɔ te UNMISS kɛ one week, then the second week bi lɛ bä raar. Ɛn juɔmɛ kɛɛliw thilɛ wä te kä UNMISS cäŋ thilɛ ram mi gaak nyi thi̱n ŋuan bia li̱w guäth kɛɛl. Thilɛ wä nyuur kä UNMISS wä ɛ mi wujum ba ŋa̱c moc nɛ cap wujum. Thim bɛ ala wä cɛ dee ni mi wujum ba wä moc nɛ cap wujum. Lakin ci bi riŋ ni ji̱n ci tuɔɔr kul jɔl tuɔɔr bi kulɛ riŋ ni riŋ UNMISS kä ci tuɔɔr jɔl kɛ tuɔɔr. Ba ku gään thok UNMISS ba i̱ ku bar yɛn a gaat kä ba män ba kä bar. Cia thi̱n palä kä hotel ɛ kiɛn. Yɛn ram mi ci tek kä hotel naŋ ni gaat kä UNMISS bi duɔth cäŋ kä ruaadu. Gua̱a̱ nan in cɛ tek kä gua̱a̱ mi di leny rɔ bi rɔ leny. Kɛ ji̱n kä rɔ thia̱k wuɔru ji̱ raan. Lakin UNMISS in te kä Matar ɛ jɛn ba gä. Mi lat kɛ nɔ ba gä, that's mean te mi lat kɛ. Okay. Ca gat ri cɔal Deputy of Security, rap yiey dak, cɛ rɛ mɛ kɛn ca disarm walɛ mi. Lo de wo, cɛ rɛ mi ca yien mi ca disarm, Deputy of Security. Ka kul ŋa̱c, la de wo, gat ri yiey dak kɛ ŋa kɔara kul ŋa̱c cɛ Deputy Security mi la de mɔ. Ŋän ka jɛ ŋa̱c Deputy Security ŋa kɛ ciö de gɔr. Lakin ca disarm. Mi Deputy Security ca gɔr mɔ ca disarm walɛ mi. So yɛn kɛ kɛl kɛl ɛ ŋa̱r. Ɛ do̱p ni jɛn du Nasir ɛ do̱p. Lakin yɛn garɛ Pangak. Yɛn garɛ Pow. Kɛ garɛ Lɔkä. Yɛn wuni cuɔrɛ nin. Nɔnɔ bia guic cɛrɛ ma thiak tharɛ. Cɛrɛ ma duŋ ji̱ käny kärɔɔdiɛn. Wun nɔnɔ bär tharɛ nɔnɔ. Bär tharɛ. Ni nɛn jɛ cɛrɛ mi duun tiit ɔ bär tharɛ. Cɛ bi jiɛn ram kɛl. Cuɔl a bɔdɛ ba guiy ni gaa Nasir, mi guiy ni gaa Nasir, kala dɔŋ pek kä Nasir. Wuni yɛn. La liŋ luäk. Ɛn ni wä yɛn nuɔr la wɛ a nin kɛ waŋdun. Cɛ la gɔaa ran mi time mɛ cɛ wä te generation mɛ ci ran nin kɛ waŋdɛ. Ci ran nin kɛ waŋdɛ. Liŋ kɛ ji̱ dhuk kɛ nin kɛ waŋdu kɛ na rɔ bikɛ use kɛ cäri thi̱n. Ti diaal tɔ bikɛ use gaat maar. Mɛ ruac na kɛ jiök yɛn i̱ ciaŋ yɛn ji̱ Pow kɛnɛ yɛn Lɔw wun cuɔrɛ nin te ji̱ käny bɛ bap yɛ. Cia jɛ liŋ wa mɛrɛ ji̱ Jubɛ jiök yɛ yɛn cia te thi̱n ci ŋa di ji̱ ci te thi̱n kä nakɛ ni dämuɔɔr. Ba jiök ci te thi̱n kä nakɛ ni dämuɔɔr. Ba jiök ci te thi̱n kä nakɛ ni kɛ nakɛ nuɔr mi cie ji̱. Ɛŋu mɛ liibi? Ni cieŋ ɛ ciaŋ jiɔ bia jiɛn. Bä ruac kɛ jɛ biaŋ jiɔ bakɔ jiɛn. Mɛ cia rɔ lɛ wee tet ciɛ ni ria thubu kärthian mɛ tɛt in duɔr. Mɛ cia nyu tet ciɛ ni ria thubu kärthian mɛ. Ɛŋu mɛ lap riɛk? Yɛ ruac ni Jubɛ mɛ la kuën kä yɛ mɛ ca yɛ bi tɛɛkɛn. Ni tia cäŋ ruac ni kɔn ko̱o̱k kɛ yio̱w ca yɛ bi tɛɛkɛn. Bɛ wä ji̱dɛ ram mɔ kä ruaadɛ sultan mɔ kɛ kuäär mɔ mɔ ca kɔ bɛ wä ji̱dɛ kä ruaadɛ yio̱w tɔ tɔ no̱o̱ŋ kɛ jakä ni kɛ payɛ mɛ kɛ liw lial kɛ ni tia no̱o̱ŋ kɛ ba buuri ca lɛl ni ti wuni pek kɛ thok ram kɛl kɛ ni da̱rɛ. Ca yɛ bi jiɛ mi lar kɛ wurin cualɛ, mi lar kɛ wurin cualɛ garɛ wurin cualɛ Makɔl. Cɛ wulony kulɛ jiɔ wulony ɛ ji̱n ci ko̱t tuɔk kɛ nuɔrɛ mɛ a wär ba buuri ku ya kɔn mi nan kɔn tɛ̈ dial canɛ bi rom rɛy diɛn. Muanɛ nyiŋ kɛ nuɔrɛ, nuɔrɛ mi kɛ ŋɛny cieŋ kɛ run kut ba bur ku ca kɔn mi naŋ. Ba bur ku cɛ bun a cieŋ mi ba bi tɛt dial wä thin. Tɛ fa muin tɛr kɛ riɛk. Kuɛ luɛ. Mɛ ka liŋ a wuluny cɛ tedi kɛ jɛ. So min dee lar yɛ, a jɛn ɣöö kɔn. Ɛ ruac ma la nɛnɛ nɛ yɛ ciɛ nyaŋ ŋu, ciɛ nyaŋ ŋu, ciɛ nyaŋ ŋu, wuni cɛ kɔn bi naŋ. Mi la luɛ yɛ kɛ jɛ mɛ cɛ kɔn bi naŋ. Kɔn duɔ thuɔ̱n jɛ puɔ̱nydan kɔn diaal. Mi ca yɛ tuɔk kɛn thuɔ̱n jɛ puɔ̱nydan. Jɛ jiɛc puɔ̱nydan duɔ̱r kä kɛɛl. South Sudan mi go̱rɛ cuɔ̱ŋ bɛ cuɔ̱ŋ kä kɛɛl kä mi go̱rɛ jiɛk bɛ jiɛk kä kɛɛl. Ɛŋu mi kɔkɔnɛ? Nyin thiathin kɔn tɛ thiathin ti jiɛk ruac pany ti tɛ dho̱lä Jikäny kä dho̱lä Nuɔrä. Ti jiɛk ruac pan ruac kɛ ja̱a̱ŋ kä mi cɔal ɛ Lake State Media. Ɛ yɛ kɔn MP nä kɔn nhɔk nɛ yɛ ɣöö dee Riek Machar dee yiɛn, nhɔk nɛ yɛ ɣöö ba Puɔt Kaŋ ba yiɛn, nhɔk nɛ yɛ ɣöö Nuɔrä, Nasir ba nyɔk duec mac ba luɔc thi̱n la dhim, nhɔk nɛ yɛ wur nɛ na buay ma lɛɛnä. Wur nɛ yɛ Nasir jɛ luɔc kɛ thi̱n, wur nɛ yɛ nɛ Nasir ba nyɔk kɛ ka̱p, to jɛ lar kɛ kɛ kɛn. Wur nɛ yɛ nɛ Queen, Golden Queen kuɛ yɛ ci ba di nyamaar, mi ci ba mal puɔ̱ny kɛ ci gɔaa. So go̱o̱l dee kui̱ banɛ pal kui̱dɛ bä, cɛ moc kɛ stroke banɛ pal kui̱dɛ. Yɛn wä diaal bä pal nɛ kɛ kui̱ nyimandan. So mano ci puɔ̱nydɛ pa̱a̱r. Ɛn jɛ nɔnɔ. Golden Queen, thank you for showing up. Ŋa̱c jɛ wun nɛ ti kɛɛl kɔ, ti lɔc kɛɛl kɔ, cäŋ mɔ ti rɛy dhuru ni mɔ, ti kɛɛl kɔ. Bi nɛ pal kui̱du, kä bak ti ji̱ kɛɛl ti ciötdu nɛn jɛ na lɛl ri nɛ subject. Yɛn nuɔrä, malumat. Malumat, cuɔnɛ kɛ yɛk. Malumat cia kɛ yɛk guam bär. Tɛl fɛn kuɛl wä dir gar wee kä Jubɛ thaŋkun. Kuɛl wee yɛn nɛ, kun wee wa run kɛnɛ mɔlɛ bɛ la too late. Jɛn guan dee lar yɛn wɛn mɔ. Yɛn, cuɔnɛ guic ni ɣöö ɛn garä, kɛ dɔ̱ŋ bakɛ nyɔma. Kä ɛn kɛl ɛmɛ, go̱o̱rɛ ɣöö kɔn diaal ban te thi̱n. Bia wä te thi̱n in diaal tia piny. Kɛ ko̱r ɛmɛ cɛ ko̱r yɛn kärɔ̱diɛn. Cɛ ko̱r ji̱ Nathir kärɔ̱diɛn. Cɛ ko̱r ɛmɛ, cɛ ko̱r ji̱ Nathir kärɔ̱diɛn. Yes, tɛ tha̱a̱ŋ nath nɛn dämuɔl a kɔɔc ji̱. Kä nɛn gul in la kɔɔc ji̱. Kä nɛn wacdu la kɔɔc ji̱. Kä nɛn gat muɔl in la kɔɔc ji̱. Ŋäc kɔn kɛ. But cuɔn kɛ blame in te di. Min go̱o̱rä kä yɛ, a jɛ thil blame. Mɛ nhian kuɛ blame kä social media, tɔ ɣɔw kɛ ŋaw, tɔ ɣɔw kɛ ŋaw, tɔ ɣɔw kɛ ŋaw. Kɛn ɛn ŋa̱r kual ŋa̱r ɛ kum min go̱o̱r bɛ däk ni kɔn, banɛ kulɛ gaak kä rɔ̱dan, banɛ kulɛ kuëë, banɛ da̱k kä rɔ̱dan. Ɛ jɛn in go̱o̱r kumɛ jɛ. Kɛ kumɛ go̱o̱r nɔ mä canɛ yiëë kä rɔ̱dan bɛ rɔ kulɛ ji̱ gua̱a̱m mä curɛ rɔɔdɛ bɛ kɔn ku dɔl. Ku raan cieŋ mi cɛ da̱k la dɔl kɛ ji̱kɛ. Bɛ rɔ kulɛ ji̱ gua̱a̱ dɔl ɛ kɔn kä mëë ka yɛ Nathir ɛ tɛn la yɔr ɛ pɛn baŋ jɔr an yɛ ji̱n cu mi lɛl bɛ raan jɔɔ. Miɛn ci ŋɛny kɛ ŋä kɛ raan ɔ kä ca go̱o̱r ba gua̱c kɔn raan ɔ ŋu. Ko cɛ go̱o̱r bɛ ŋä misunderstand. Tɛ ram bi ŋä lar mi jiɛ bɛ ŋä yɔr kä bɛ ŋä lar mi jiɛ dɛ ŋä ci mi lar ci wen bɛ jiɔn jɛ, okay. Kɛ kui̱ cɛ go̱o̱r ba gua̱c kɔn jɛ. Idea mi ci la nɛn mɛn ɛ jiɛk bɛ jɛ, okay. Bɛ jɛ ma ley kä ji̱n dee lar di. Bɛ ŋä jɛ dee lɛ bɛ jɛ, okay. Cɛn cɛ lɛ kui̱ lät, but cɛ lɔ jɛ campaign ko ca bi gak kɔn jɛ. But duŋ ɛ ta̱a̱ dɛ mi wän. Dee gat telephone dee jɔn ɛ ram ɔ ji̱n cu ruac kɛ ŋä. I'm very honest man. Lakin ko lo̱w wä bi na da̱k ɛn te di mɛ. Ko na mi tia ko̱r. Jiɛk ɛ wä bia du luɔc kam ni kun. Go̱r kɛn ɣöö ba kɔn dɔl. Ɛŋu naan ba dɔl kɔn ɔ? Especially kɔn ji̱ raar. Dee rɔ käp kɛ kɔn tanɛ kä social media dee rɔ käp kɛ. Kui̱ kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ca target dee kumɛ South Sudan kɛ kɔn. A cäŋ la ben ji̱n kä cio̱w den tɔŋ nɛn ji̱n te di pany. A ji̱n target. A cäŋ la gui̱n a cuɔ̱n wä ti ɔkiɛn a ji̱n target. A cäŋ wi̱i̱ kɛ jiɔ cäŋ kɛ lɛ yɛn la gui̱n a kɛ lɔr ŋut a ji̱n target. A läth jäk kɛ kuk lɛ share kä kɛɛl a jɛn ba nhɔɔkɛn. A ji̱n target. Aŋän target. A ji̱n target. Kɔn ba rɔ kulɛ target, ba rɔ bɛ nyɔ target kɔn ji̱. Ba rɔ bɛ nyɔ gak kɔn ji̱. Cɛ gɔaa. Kɔn go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ ley mi cɔal ba loc pa̱ny ni kɔn pal ni jɛ. Kuëëth kɛ kam ni kɔn pal ni jɛ. Gak kam ni kɔn pal ni jɛ. So guɛy ni riɛk ɛmɛ wee ku thuɔ̱ɔ̱ŋ riɛk bi loc guäthdu mi wi̱i̱ thi̱n, bi loc kuëëthädu, bi loc kä ti läti thil ram bikɛ pen ji̱. Bi loc kä ti läti thil ram bikɛ pen ji̱. So cäŋ wi̱ny ɔ kuëëth ni ŋän dɛŋ wala dɛŋ tëë nɛnɛ dɛŋ guɔ̱n ka yɛ dɛŋ ram mi jiö dɛŋ ram, lakin malumat ti naŋ kɛ te di pa̱ny yiëëth ni kɛ ja̱ŋ. Ɣɔn thuɔ̱k ko̱r kɛ gua̱n tɛ̈ran ban bä ruac kɔn ji̱ bi ŋä nyɔk kuëëth ni thiee riɛk kɛ ji̱. Bi gat kui̱ ruac nyɔk kuëëth ni bia ri nyɔk a yɛn gat kui̱ ruac, bia ri nyɔk a yɛn nya lɛl, bia ga yɛn thar jɛ liɛy, bi wä ga kɛ ki̱ny a jeny, bi wä ga kɛ ŋa ban loc cieŋ dan la loc yɛn thi̱n a wän. Lakin ta̱a̱ di mɛm ta̱nɛ kɛ ko̱rɛ, please dämaar kä nyimaar cuɔ̱ŋ nɛ kɛ. Yɛn ɛ kɔn tia piny. Mi nɛn kɔ la rɔal kɔ mɛ nhɔkɔ ni yɛ. La nɛn kɔ te pany pal lɛt kä pal niɛn pal guan dee wä thi̱n nhɔkɔ ni yɛ. Duŋ cakɔ yɛ nhɔk thi̱n mi dee nɛ naŋ dee nɛ rɔal. Ŋi la jiɔ yɛn ɛ ciaŋ kɔn guath thi̱n ɛ thi̱n ɛ mi te nɛ raar tha̱a̱ŋ kɔ gɔw kɛ. Tha̱a̱ŋ kɔ ti kɔn inyuur gɔw kɛ ciɛ mi ta̱a̱ mɛ ŋän dɛŋ ca kuoth buɔy gɔaa. Cɛ te dee mɛr kɛmɛ ta̱a̱ kɛ respect yɛn wur go̱o̱r la diɛn ni run dee la nyuɔ go̱o̱r dee la ɛn mi go̱o̱r la rɛ jɛ. Ta̱a̱ kɛ respect. Luɔth ŋä kɛn kä ta̱a̱ kɛ mi cɔal veterans. I'm very good thim lo. Diɛ ku pälä jɛ wä bä ruac kä social media. Cɛ kuäär ni wa go̱r bä wä la kuäär kä Jubɛ. Lar ni kuäär wu ji̱ ram mi ti kä Jubɛ mɔ. Lar ni kuäär wu ji̱ ram mi ti kä Nasir. Lar ni kuäär ba ikul luɔth. Ji̱ ram mi nan ti kä Maiwut. Lat ni kuɔr ji̱ ram ba ku luɔth ji̱ ram mi ti kä Ulaŋ. Lat ni kuɔr ku ba ku luɔth ji̱ ram mi ti kä Pangak. Lat ni kuɔr ji̱ ram ku luɔth ji̱ ram mi ti kä Yot. Lat ni kuɔr ji̱ ram mi nan ba ku luɔth ji̱ ram mi ti kä Bentiu. Lat kɔ ni kuɔrun. Cakɔ bɛ go̱r kuɔr kä yɛ. Cakɔ naŋ ni kuɔr kä yɛ. Jiök kɔn ni yɛn ca bä ti kual näti ɛ kɛn ɛ ti kɔn ti run kɛn ɛ muɔlä ba i̱ kulɛ bot ɛ kɛn kɛ run kɛn ɛ muɔlä ba i̱ luäk kɛn. Tin ca bun nak yɛ jaŋ ɛ walɛ mɛ yɛn siasin dee luäk nɛ kɛn ca ti kɔn. Ɛ jɛ lä nɛ yɛ. Kä jɛn cuŋ nɛ kɛ yɛ kɛn. Cuɔ la bä yɛn wä ji̱ raar ram dɔl kɛ yio̱w la kɛ nyiŋkiɛn ɛ wa go̱rɛ kuäärun nɔw kɛ ŋa̱r kɛn ɛ kuäärun ŋa̱r nɔw buɔ̱m kɛn ɛ ji̱. Buɔ̱m kɔn ni yɛ. Kä wä ba ŋa̱c ti thia̱k kɛ ciɛ muɔɔräkun mi wa wä gɔ̱ bi ciɛ muɔɔräkun bikɛ ŋɛ̈ny. Mi wa bi rɔ mac kɛ pinydun ba ŋa̱c nɛnɛ yɛn thia̱k bä guiy ni mi ta̱a̱n kɛ ciek la bä guiy ni ga̱a̱r kɛ ciek bär nyɔ luny jɔw. Cia gɔ mi nɛn wä raan wä cɛŋ wä raan wä go̱rä position ni kun da̱ŋ nɛ kɛ ni kɔn wa go̱rä position ni kun. Thilɛ position wun mi go̱r nɛ yɛ. Cuɔrɔ jɛ naŋ ɛ la bi wä nɛ la nɛy ni ɣöö ɛ bia jiɛ go̱r kɔ ni nɔɔdun go̱r ni ɣöö bia lärkun luth go̱r ni ɣöö ci karkun bi mi̱th cä nyɛn go̱r kɔ. Kɔn dhar cakɔ cuuc. Kɛ support mi ala nɛɛnɛ kɛnɛ tiakä kɛm ni cakɔ cuuc mi loc na cäŋ ni pa̱ny dee ŋu lo̱k kɔn ni te raari. Mi luɔc cäŋ nuɔɔrä bia nyuuni ciëënikun dee ŋu lo̱k cië mi nyuur kɛn ja̱a̱ŋ gaat kiɛn mɛ kɛ märtanä. Tekɛ yio̱w kä bɛŋnä. Kɔn ni ciaŋ mi ci thäp nuɔɔrä mi ciɛ wä jɛ kä Somalia nuɔɔri jakä yio̱w jakä rol bucnä jakä kä Kenya jakä kä Uganda jakä mi ciɛ jiɛn thäp nuɔɔrä ni ji̱ la jɛn lɔcu. Ni raan thilɛ ciɛk kɛ jäänä yio̱wnä. Ni kɔn bä jiäk nɛ bɛcɛ. Cakɔ ɣɔɔ ni yɛ kä ɣöö nɛ ciɛ mi nɛ kɔn kuayrɛ nyɔɔ mɛnɛ ɛn nɛ raarɔ ɛ go̱rkɛ ni ɣöö ɛ bia jiɛ mɔckɛ ni kuɔth ni yɛ na nɔ kɔn go̱rkɛ ni bia gɔw. Cäŋ nɛn kɔ duɔl kɛ yio̱o̱k kɔ ciɛ wä ŋuan ni kɛn yio̱o̱k kɔ thim la̱r kɛ kɛ. Te nɛ kɛ bi la päranɛ bi lɛ kɛ. Ciɛ wä kɔn takɔ yio̱w. Ti kun ɛ duɔl kɛ ɛ ba kam yio̱w te nɛ kɛ bi lä. Te nɛ kɛ bi lä mi nɛn nɛ yɛ. La päl nɛ duŋ pi̱i̱ la päl nɛ pi̱w pi̱i̱ tekɛ thi̱n nɛ thiaŋ ɛ jɛ kɛ pi̱w takɛ pi̱w cäŋ la kɛ wä kɛ pi̱w bi kul te thi̱n kɛ wä bi rɛ kul a moc thi̱n. Ci nɛ wä kɔ kɛ thut tɛ fɛn nɛ kɔn ciɛ ja̱a̱ŋ la jɛ raan kɛ pi̱w bɛ kɛ lɛ wä yɛ. Ci nɛ pi̱i̱ jɛ duɔth pi̱i̱ ni cakɛ yɛk kä kɔ duɔth pi̱i̱ ni cakɛ yɛk. Ko bikɛ nyɔk kueŋ ko bä dhɛl wä bi pilɛ wä nyɔk ko kɛ yio̱w da̱a̱ rɛw kä ji̱ nɔn guiy rɔɔdu wä nɛnɛ ɣä ti kɛ gaat muɔɔr ma ŋuanɛ wä bikɛ jɛ kä gaat muɔɔr. Kɛ bi contribution kɛ ko̱r mɛ tuɔɔk. Nɛ diaal nɛn kua contribution lɛli ŋuŋ raan ɛ duŋ gan kɛ. Nɛ diaal lɛl contribution ti cäŋ cɛ bi wä gɔaa kɛ bi wä gɔaa contribution ɛmɛ lɛl kɛ jɛ ti kɛn ti lɛl kɛ nɛ nyin gan kɛn. Finally, kä news kɔ lar yɛ, dämandan Doctor Galwa, cɛ lar nɛ jɛn tɛk organization, kä cɛ bɛl cɛ kɛ ja. Cɛ bɛl cɛ kɛ ja kɛnɛ wal. Yɛn ɛ di kɔn tanɛ kä around world, dämandan Doctor Galwa, bia jɛ go̱o̱r bɛ kam talfondɛ. Ram mi go̱o̱r wun nɛ tekɛ yio̱w ti go̱o̱r ɔ bi cop kä garä piny. Doctor Galwa, ram kɛl cɛ volunteer kä wun nɛ ŋɔa bikɛ cop piny. Kä nɛ tɛ ti nyi ŋuan ti cɛ lat den kul ban lar gäkä. Nɛ duɔp in dee wee ŋɔa ŋäcɛ jɛ tɛ ti yɛ ja ti cop ba. So kɔn go̱o̱r nɛ jɛ wä mä tɛk ram mä gɔaa mä wä duɔ̱ɔ̱k ŋɔa kɛ jɛ nɛ kä bikɛ cop kä ba kä cɔl nɛ gua̱th tan a thi̱n di kä ba kä cop go̱o̱r nɛ jɛ ram mɔ. Doctor Galwa bia ɛ go̱o̱r yɔɔr wal mɔ a bɛ raar talfon in dan ka ɛ gɔ̱r kä jɛ nɛ ŋä wä ni mɛ bɛ go̱o̱r bɛ kam yien talfon dɛ. Ram mi la go̱o̱r jɛ wä bi nyin kɛ cop banɛ kɛ ma Doctor Galwa. Nɛ nin te kɔn cɛ wä state ni bä yɛn tha state ni ti kɔn in cia state kä dɔŋ thilɛ raan waya mi yac jɛ. Bia kam Doctor Galwa ko ruacɛ kɛ kuat yɛ la nyuur kɛ guäth kɛl. Doctor Galwa, sorry, Doctor Chankwas. Sorry, bia pɛlɛ kɛ no. Wo cɛ Doctor Galwa, Doctor Chankwas. Bia pɛlɛ kɛ cɛ, sorry for that. Cɛ dui̱r ŋuan mɔ bia pɛlɛ kɛ thi̱n cɛ ci nuani ciöt ko kakɛ kulɛ gɔ̱a̱r piny thiaŋ. A Doctor Chankwas. Doctor Chankwas. So jɛ ram inan in go̱rɛ ɣöö bia contact kä ba ŋɔa jakä jɛ bi ŋɔa cop. Ko ci ŋɔa cop. I trust that man kɛ ɣöö ci ŋɔa cop. Ko tɛkɛ ti cop ca la̱r ŋä kɛn ji̱ waya mi ci cop. Plus nyin duɔ̱ɔ̱p mi wee ŋä lat ja̱a̱n ni nyin kä mɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn dhɔl. Lakin doctor bä, Doctor Chankwas, cup nyin kɛ kä tɛkɛ gua̱a̱m gɔaa mɛ naŋ kɛ. Kɛ la go̱o̱r ram nan dee duɔ̱ɔ̱r cuɔp kɛ duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa. Tɛkɛ organization mi tɔt tekɛ jɛ go̱o̱rɛ wunɛ wä ŋɔak kɛ jɛ. So tɛkɛ good connection. Ram mi tɛk muɔ̱ŋ kɛ thäm, ram mi tɛk good connection kuanɛ jɛ nyɔk kɛ jɛ kä jɛn guam bi wee kɛ nyin kɔn. Doctor Cäŋ Kuɔth cɛ kɛ jɛ kä ŋa ma WhatsApp ma dirɛ dɛ ma mi cual Cash App dɛ. So yɛn ɛ ti kɔn buɔt ɛ thilɛ guam mi cia jɛ ni ŋɔa. And then bia kɛ jɛ kä Doctor Cäŋ Kuɔth. Please. Bia kɛ jɛ kä Doctor Cäŋ Kuɔth. Bä yɛ jɛ kä WhatsApp dɛ ram mi wila bunɛ nɛ thilɛ gua jɛ ni ŋɔa. And then bä yɛ kam Doctor Cäŋ Kuɔth ko ram mi gɔaa ŋäc organize ŋɔanɛ. Ko na diaal ram mi ŋäc organize ruac kɛ ram mi ŋäc organize ŋɔanɛ cir mi cɛ lar yɛ. Ŋän cäŋ mi la bä ŋɔa la ja̱a̱kɛ lam ŋän ba wä ja̱a̱ ba kul jiök gɔ̱a̱r ciö na ŋakɛ ŋakɛ ŋak ca ŋän kam yio̱w la wakɛ ja̱a̱ nɔ ŋän bä kɛ ja̱a̱kɛ ŋɔa ya mi. Lakin cikɛ la cup ciɛ dee kɛ ŋuan. La cup kɛ la wä cup nɛn ti tɔn ni ti kɔn ni cɛ jiäk kɛn ni ti ca kam ŋä bikɛ cop kä kɛ. Lakin mä ci Doctor Cäŋ Kuɔth mä cɛ go̱r tɛk ti la wee rep ni kɛ kä organization dɛ kä duɔ̱ɔ̱p ma ni duɔ̱ɔ̱p inan in dee naŋ ni kuän kä dee naŋ ni kua kä dee naŋ ni wal mä cɛ jiɛ gar gar cuɔn lɛ cuɔn lɛ down. Cuɔn lɛ go̱r ni wee bikɛ kueŋ bikɛ käp bikɛ ja̱k kɛ wee maari kɛ ŋu kɛ wee ŋu wee gar gul ni kuäär mɛnɛ kɛ wee naaru kɛ wee gul ni cuɔn kɛ lɛ ja̱k nɔ. Kɛ wä mäth cuɔn kɛ lɛ ja̱a̱nɔ. Kuanɛ kɛ ja̱k kɛ duɔ̱p kɛl mɛ organization kɛl mɛ bikɛ naŋ. Cɛ rɛ mɛ kɛ organization ɔ. Kuanɛ kɛ ja̱k kɛ duɔ̱p organization kɛl. Bɛ kɛ bikɛ cop. Cɛ kɛ yɛn dhɔl kɛ Europe. Yuarɛ ŋäkä. Bɛ post ni walɛ kä gua̱n la wanɛ muɔ̱ŋ thi̱n. Kɛ gua̱n la nɛn yɛ thi̱n la muɔ̱ŋ yɛn thi̱n. Bɛ post ni walɛ bia wä jiɛ yɛn dhɔl. Ram mɛ tekɛ ti bɛ Doctor Cäŋ Kuɔth yɔrä kɛ bikɛ ruac bɛ nyɔk kɛ lut yɛ. Män telephone bɛ la kam yɛn kɔn go̱r bia jɛ bia ruac kɛ jɛ personal kä bɛ kuën yɛ ma duɔ̱p bi la cup kɛ ŋɔa. Ku kɔl a gua̱n duɔ̱p mi gɔaa bi wee ŋɔa wun ni kap ni jɛ thi̱n. Nɛnɛ Somalia an tekɛ organization nɛnɛ ŋun tekɛ duɔ̱p ti wee kɛ nyinkiɛn nɛnɛ cual dap ciɛlɛ lar kɛ jɛ na kɛ tet. Nɛnɛ cual dap lar jɛ na tet kɛ dɔŋ run kɛnɛ muɔlɛ dee la organization mi gɔaa mi dee kɔn bia luä. Ɛna ci la duɔ̱ɔ̱r cuɔn cuɔn jɛ la moc nɛ ignore. Wa mi ɛ ŋu mi dhol ci ɛ ŋu cuɔn cuɔn jɛ lɛl nɔnɔ. Lanɛ ni wä raan mi cɛ te organization mi tɔt mi gɔaa mi dee nyin kɔn cop kɛ jɛ. Cɛ bi kula nyin kɛlɛ kärɔa. Kɛ dɔŋ dee kɛ la wä män tiɔkiɛn. Cɛ jɛn. A Doctor Cäŋ Kuɔth, Doctor Cäŋ Kuɔth ba ruac kɔnɛ jɛ, ba ruac nyɔk kɔnɛ jɛ. Yɛn nuɔrä min bia lɛl jɛ nɛn. Ŋän tɛmɛ bä lɛl kɛ nyɛn this coming month mi Kuoth rialikä. Tɛmɛ bä lɛl go̱o̱rä wun ɛ nɛɛm wa jɛ wä guic arbiɛ dä arbiɛ mi gɔaa di̱tɛ. Bɛ jiök kɔanɛ nudulä mi ca yɛ Kuoth alɛ jiök kɔanɛ nudulä kä kɔanɛ dek yieenä. Bä kɛ bä naŋ kä yɛ cieenä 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 dee wä Nebraska dee luɔ̱ŋ kɛ thuɔl dee Minnesota luɔ̱ŋ kɛ thuɔl dee Iowa ca lɛ bä container nööŋ. Ba ruac kɔn jɛ thi̱n Doctor Galwa ba kɔ discuss bɛ dhɛl wä mi cia gui̱n duɔ yio̱o̱nä ciɛ cɛ buɔ̱m kuanɛ kɔn ŋɔa. And then banɛ yio̱w ti kɔn ti tɔt ti kɔn ci wä duɔth kɔn ba ku nyɔk ku rɛ container kä ba kɛ jakä jɛ. Ko mi cɛ lar ɛn Doctor Cäŋ Kuɔth ɛn wun nɛ jɛn bɛ kɔn luɔ. So kä tɛk organization ba ku la jakä kɛ organization. So yɛn wä nɔ liɛŋ a jɛ gɔaa. Bikɛ cop guɛn wä kɛ thi̱n. Jɛn gua̱n dee lar yɛ na dial lät kɛ organization. Thini la lät kɛ wunɛ nɛ ɛ kɔn ciɛ nyaŋu mi ci Nuer community organization dee rɔ nyɔk kɔn akɛ kɛ dee kɛ jal a bo di jakɛ kɛm ni kɛ ci ɔ thi kuɔn kɛ kɛm ni. Ɔ jɛ thi kuɔn kɛ kɛm ni. Nɛ dee ku ruac kɛ jɛ dee nɛ kɔn la mɛ cɛ ti tian la duɔl ni nu dul lä kɛ kuan dee kɛ la jakɛ nɛ kɔn kɛ kɛm ni. Ɛn yu ɛn ram mi ciɛ kɔn. Ɛn yu ɛn puɔ̱ny ni ma liɛŋ jɛ mɛ ram mi ciɛ kɔn. Yu ɛn la duan ti. UN kɛ nɛy ti ciɛ kɔn. Organization ciɛ wä duŋ ko̱o̱r. Cu jɛ naŋ rɔ cɛ nɛnɛ ti yut duɔl kɔ kɛ yio̱w ko̱o̱r nɔw. Lua̱n nɛ kɔn te kɛmnɛ. Kɔn nuɔrä bakɔ luɔ̱r rɛy kɔn te kɛmnɛ ko̱ ci wä thil UN. So rap kɛ ji̱ wuɔyɛ lakin ca yɛ go̱o̱r ni wä nɛnɛ bi rɛ fly whether ji̱ nuɔr kɛ ci ji̱n nuɔr kɛ ji̱n jaŋ. Frontline ca tɛr nɛn ko̱ Nasir mɔ ka tɛr na diaal. Nɛn ji̱ Nasir, ji̱ Nasir ka tɛr kɛ na diaal. Kä nɛn ji̱ käny ka tɛr kɛ diaal. So ko̱r tɛ duɔf ti nyin ŋuan. So mi guiy ni wä nɛnɛ. Doctor Okuony cuɔrɛ jɛ loc kä ji̱n nyin kɛ ŋumɛ guiy yikɛ. Raan mä cɛ yɔŋ ni dueelɛ. Ya pälä kä sorry puɔ̱ny ni cucɛ. Raan mi cɛ yɔ̱ŋ mɛ gui̱th in cɛ yɔ̱ŋ thi̱n. Tɛkɛ yɔ̱ŋ mi la luekä. Yɔ̱ŋ ci yɔ̱ŋ kɔn luee ji̱n. Muɛŋɛ kɛ thɔm. Ci yɔ̱ŋ kɔn luee ji̱n. Yɔ̱ŋ ci kɔn luee. Mi dherɛ ji̱ liŋ. Kɛ yɔ̱ŋ ci kɔn ji̱n yɔ̱ŋ mi dherɛ ɛnɔ. Dee toro kuny. Mi cɛ yɔ̱ŋ nɔ kɛ yɔ̱ŋdɛ. Banɛ jɛ luɔ̱ŋ kɔn yɔ̱ŋ tɛr. Yɔ̱ŋ mɔ yɔ̱ŋ tɛr banɛ jɛ luɔ̱ŋ kɔn. Ɛ kɔn nuɛrɛ. Ɛŋu canɛ jɛ kui̱ny rɔy a rɔy kɛ jɛ mɔ. Nɛ ni la lɛl nɛ ti bi̱i̱dɛ. Ni la ri̱th rɔ̱ndɛ nɛ. Bɛ lɔ lɔ moc kɛ bi̱i̱ mi tëëdi. Bɛ lɔ moc kɛ bɛ ji̱th kɛ lɔ moc kɛ ti kual kual. Ram mɔ yɔ̱ŋ ɛ ɣöö di ni yɛn wärä. Ɛ yɔ̱ŋ ciɛ ɣöö nɛ nɛ ca ɣöö nɛ nɛ ɛ bi wä cuɔ̱ŋ ni wi̱c carɛ. Takɔ yɔ̱ŋ mi gɔaa kɛ Mɛrkɛm cieŋ dan cieŋ nɛ lim dhɔra moc rɔ kär pitɛ. Nɛ lim gua takɔ thin moc rɔ kär pitɛ. Nɛ yɔ̱ŋ da moc rɔ kär pitɛ. Mi but jɛ yɔ̱ŋ kɛ kɔrɛ pa̱ny di ŋa̱c ni wä cia yɔ̱ŋ di ŋa̱c jɛ ram mi gɔaa nɛ jɛn. So kɔn yɔ̱ŋ raan mi cɛ yɔ̱ŋ ni dhɔriɛn cɛ yɔ̱ŋ ni ciëniɛn garɛ cia dee bɛ kuɔ banɛ ruac kɛ jɛ. Kä bä nyin kɛ respond ŋän ca nyin yɔ̱ŋ ni ca kɛ respond. Gaat marä. Cäŋ kuɔth ma yɛn ŋän ca yɔ̱ŋ ca kɛ respond. Tanɛ kɛ yɔ̱ŋ kɔn dee ku mi kɛ respond ma ŋära muɔ yɔ̱ŋ respond. Dee ku tonɛ kɛ yɔ̱ŋ kɔn te kɔn wä ni kɛ US ŋä yɛn kɛ. Dee ku tonɛ kɛ yɔ̱ŋ kɔn dee ku respond but ca yɔ̱ŋ ca yɛ respond. So yɔ̱ŋ tɛr dee lɛ wä go̱n yɔ̱ŋ tɛr kä ta̱nɛ kɛ yɔ̱ŋ kɔn kɔn wärä. Dee kɔ muɛn yɔ̱ŋ dan la te wän mɛ dee kɔ muɛn jɛ respond muɛn ra respond muɛn kɛ tham. Mɛ muɛ yɔ̱ŋ respond dee kɔ muɛn yɔ̱ŋ dan respond nɛ wän kɔ ta̱nɛ kɛ yɔ̱ŋ kä tɛnɛ kɛ America mɛ. Dee kɔ muɛn yɔ̱ŋ dan respond. But wä yɔ̱ŋ ca respond. Yɔ̱ŋ la lat ni ciöt bäth bi na jiök ŋa gaarɛ yɛn palɛ nyin kɛ. Kɔn mi wanɛ jɛ päl. Ɛn yɔ̱ŋ ca Doctor Okuny canɛ nyin kɛ guic. Gɔlɛ cɔr Doctor Okuny. Ɛn yɔ̱ŋ mi canɛ guic ɛ ɣöö canɛ jɛ päl. Canɛ nyin kɛ guic. Kä canɛ kɛ share, kä share kɛ guic. Bi lɔ nyuŋ lɛ jiek kɛ ŋu, cieŋ dɛ pany, nɛ dɔal ni jɛ mɛ kɔ ca guic nyin kɛ. Ni cieŋ cɛ kueth, cieŋ cɛ ruac ɛ gɔaa cuɔ dun ɛ share. Mëë bun nɛ nuɔrä. Kɛ nɛy ti gɔw cuɔ dun ɛ share ku raan mi cɛ i̱ moc kɛl mi cɛ thank you lɛl biɛ jɔɔk kɛ biɛ share kɛl ɔ. But nyiŋ kɛ diaal pɛn cakɛ share. Cäŋ ca jɛ ŋära la bap liɛc ni jɛ ni bɛ bal kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö dun yɔ̱ŋ. So ciɛ nyin an dee wä guic ni jɛ ŋin mi dee wä tam dee wä wɛth kɛ jɛ. Ɛ bɛ la guɛyä. Ram mi kueth ji̱ kä kueth ciɛ muɔɔrä biɛ dee kulɛ guɛy ŋu. Ma cia ga̱a̱c yɛn jɛ ram kueth ciegu, kueth nyimuɔɔr, kueth muɔɔr, kueth gulen, kueth nääru, kueth wacdu. Ram bi bia kulɛ maar yɛn jɛ di. Ni duuni dee guic yɛ di ni nuɔ̱ɔ̱r ti la wa guic kɛn tɔ. Ma thilɛ ma lumɛ jɛn. Jɛn tɛkɛ ni yɔk wän ma thilɛ ma lumɛ mi tekɛ jɛ. Kärɛ mi lät kä kumɛ bä mi dee kulɛ wä jɛn jɛ kɔn lät kä kumɛ ŋäc lar kumɛ. Kärɛ mi tekɛ sik bar dee kulɛ wä ram yɛ kɔn lät kä kumɛ South Sudan tɛm mi gɔam ba jɛ kä jɛ. Ɛn ti kɔn kɛ diaal ɛ emotion. Ira di bä kueth wala yɛn wala ɛ emotion. Yɛn nuɔrä la guɛy ran ni ruacdɛ ram mɔ emotion kɛ kuɛn ni thuɔ. Ram mɔ ram mi run kɛnɛ muɔlä dee na luäk kɛ cɛ na dee luäk la guɛy ni ran. Mëë ca nɛ luäk yɔ̱ŋ nuɔrä kɛ run diaal cɛ ŋuɔl kɛ rɔ pal ni pal kɛ yɔ̱ŋ. Mëë canɛ jɛ luɔ̱c yɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ run ya lua̱c jɛ kɛ yio̱w, lua̱k kɛ jɛ wä naath, kä riep kɛ nɛɛkɛ ti ruac jɛ thi̱n, kä rɔ pal nɛ yɔ̱ŋ, kä rɔ la nɛ yɔ̱ŋ. Kuɛ thar ciek, kuɛ thar wurä, muayɛ kɛ thär män, muayɛ kɛ thär wunä, lɛt kuethɛ dhɔɔl, kuethɛ nyär, kuethɛ ŋu. Kanɛ bɛ jɛ wä yɔ̱ŋ. Te mi canɛ ku guic canɛ ŋa̱c yɔ̱ŋ te pa̱ny kä rac, te pa̱ny mi ca pälä te pa̱ny. Cɛ rɔ la ka cuɔ̱ŋ da̱rä wä ti ka ruac ko̱o̱n nɛy diaal. Lɛpɛ video la wä ni jɛn te ni jɛn kɛ 50, te ni jɛn kɛ 20. Nɛɛkɛ ti kɔn kual thok puɔl a bi kum. Thin nɛy ti guic kɛ jɛ. Mi canɛ jɛ päl thin nɛy guic kɛ jɛ ma canɛ gɔw. So yɛn raan mi go̱rɔ bia stop. Cuɔ duun ɛ guic. Kä raan mi nhɔk yɛn ɛ wun ɛnɛ bia duun ɛ bɛ wä nhial bia guic. Kɔn kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci kɔn ɛ 250. No. Nɛ US ci kɔn ɛ 250. No. Nɛ Canada ci na 250. No. Kɛnɛ Australia ci na 250. No. Lakin kui̱ kä ɣöö nɛnɛ ta̱nɛ kɛ nyi lo̱c ni lo̱c wä bi duŋ wä guic. Kä mi ci ŋun a nyɛ ruɔlɛ bikɛ wä riŋ bi duun wä nyɔ lep. Ŋän mi te gat kui̱ ruac lep, mi te gat kui̱ ruac cä la lep bä. La wayɛ kui̱ gat kui̱ ruac. Mä nya lɛl la wayɛ kui̱ nya lɛl. Ko cä yɛ go̱r ɣöö bä duɔr wä lep. Kɛ te ga̱a̱c bä ruac. Cä la go̱r bä duɔr wä lep. Mi te ga̱a̱c bol te ruac. Cä la go̱r bä ram mi bɛ bä kulɛ wä tekɛ na ba rɔ kulɛ clash kɛ information. La nɛn ŋä samta la wa kä show gat kui̱ ruac bä ruac. Lakin mi ta lät cä la wa rɛc ko time ni kɔ go̱l. Ti kɔ la rɛ gat kui̱ ruac nhɔ kɛ la bla ba bɛ nyɔ ni kɛ kɛ review kä bɛ kä mi cä duɔl lat bɛ yɛ nyɔ kɛ review. So ɛnɔ kɛ ga̱a̱c bol. Ɛnɔ kä thar jali, ɛnɔ kä kɛn garä kɔn diaal. So min dee lar yɛ wun nɛ Kɔn ci kɔn ɛ 200. Lakin mɔ cikɛ ben 200 bä gɔw kɛ. Kä ŋä 200 gɔw kɛ ŋuan kɛ. Cikɛ kui̱. Cäŋɛ ni dan dhiec kä ŋä kä liɛŋ mi lat kä ba wä share ŋuan kɛ. Bum ni jɛn la jɔ yɛ share jɛ. Bum ni wä duɔr bia share kɛn bia ŋä moc kɛ tham. But cäŋɛ jɛn dan wäl kä bia ŋä moc kɛ tham in dial kä bia share. It's good. Ti ben ŋä raar kɛn tɔtɔ. Ba bɛ jiɔni yɛ gua̱thdan diɔk ti kɛ malumat wanɛ kɛ wä go̱r. Gua̱thdan diɔk ti mi bɛ let wanɛ kɛ wä go̱r. My sound is not clear. Ca bɛk a raar walɛ ramɔ. Dan diɔk ti kɔn cɛ kuën yɛ. A jɛn wun ni ca wee dek ci ba bur ca wee cɛ rɔ riɛr jɔw kualɛ kui̱ ma thuɔnɛ. Go̱r nɛ tharɛ kä go̱r nɛ kä ruac nɛ kɛ nɛ kɔn ba bur cɛ rɔ riɛr jɔw. Ɛ da loc kä Ulaŋ. Cɛ ŋä da naŋ ni yɔw. Ca rɔ rin mɛ ca yɔw naŋ ɛ ma puɔth Ulaŋ ca riɛr jɔw. Ɛn täädi mɛ ɛŋɛ ni ci ku thuɔ̱k kä nath. Dɔ̱ŋ ca kɛ jiök kumɛ Jubɛ luɔc jɔk ku garɛ kɔn ni ŋuan ka ruac. Ti kɔn tekɛ kumɛ ti kɔn te kui̱ kumɛ. Ɛn ɣöö yɛn ji̱ IO ɛ duŋ ji̱ IO. Ɛ kɛl nɔnɔ. Rɛwdɛ bot kɛ dee kɛ naŋ kɛ tayara kä Jubɛ ɛ dee kɛ wä campaign kä Nasir. Rɛwdɛ nɔnɔ bot kɛ dee kɛ naŋ kɛ tayara dee kɛ wä campaign kä Nasir. Dee tayara wä mi duay kɛ na mäy kä dee wä mi kam kɛ na piny kɛn kɛ bär ciöt na kiɛn dee wä mi kam kɛ na piny. Ɛnɔnɔ a thin kɛ dee campaign kä Nasir dee kulɛ dee campaign kä Ulaŋ dee kulɛ wä Nasir kɛ yiër dee yiër ŋu kɛn dee kɛ wä Nasir te thin nɔ ba. Cuɔnɛ jɛ yak. Ko wunɛ mi kɛn ma peth Ulaŋ kuɛ ta mulɛl kɛ kɛ. Kɛn nyɛn ma peth diɛn ŋa̱th kɛ kɛn. Rɛwdɛ diɔk yɛn ca wunɛ ca arbiɛn ca kɛ cɔn kɛ duɔp raar. Dee kɛ wunɛ kɛ Makal nɛ kɛ duɔp raar mi ca wee wä kɛ mɛ kɛ mi nani cɔal kɛ raar nɛnɛ, I think. Dee kɛ wä ka dar ca wä ca kɛ cɔn wuni kɛ naath tat cɛrɛ kɛnɛ Majeruth nɛ ca wee wä kɛ Nasir ba Nasir luɔc thin ɛ kɛn. So tɔtɔ kɛ malumat cuɔnɛ kɛ yak. Wä an diɔk ti kɛ malumat cuɔnɛ kɛ yak. Ŋuandiɛn jɛn wä cɛ wä ji̱ Pangak la bi wä ji̱ Pow. Ɛ Pow in di̱i̱t ɛ jɛn wä yɛn cuɔrɛ nin. Minɛ wɛrɛ nyɔk tuɔ ga lua̱ ga lua̱ ga rɛ lua̱ ji̱ Nasir. Ci ji̱, ci nɛy ti kɔn cikɛ ji̱ Ulaŋ diaal. Tɛn yadiɛn jɛ kä ji̱ Ulaŋ. Ɛ la bi wä tekɛ kɛ di lakin cuɔn ruac thin. Kä tɛn ti te Pangak bä ti tekɛ di cuɔn ruac thin. Tɛn nɛy ti tekɛ ŋuandiɛn mɔ ɛŋɛ kɛ tham ca yɔrä kä ŋuandiɛn ɛ jɛn wä yɛn nyɛrä. Amäni bɛ rialikä kɛ kɔr payɛ mɛ. Dee go̱r ni wunɛ nɛ bä move around bɛ go̱r dee jɛ organize ni wunɛ nɛ arbiɛ dee tuaŋ mi gɔaa dee organize kä state ni ti kɔn in thiek kä ŋä dee organize wunɛ nɛ. Mi cie guic ni wä ko̱o̱k kɛ ŋua cäŋ te nyin kɛ food stamp. Mi cie guic ni wä dɔŋ thil ji̱ duɔ̱ɔ̱r kä ti kɛ food stamp mi gɔaa cäŋ kɔn wä nä nu dulä. Kɛnɛ ti kɛnɛ kuani kɔn la kuakɛ kä Walmart nɛ kuani kɔn la wa cam cäŋ kuanɛ nɛ kɛ kuat in ko̱o̱t dee kɛ go̱r ba kɛ duɔl guäth kɛl ba go̱r container ba kɛ jɛ kä nɛ kɔn. Ko na cuc kɛ kɛ buɔth. A jɛn guam ba peth thin nɔnɔ in jɛn kual jɛ UN raan. UN cikɛ pɛn nhial kɛnɛ di ciɛ kɔn tuan duan terkiɛn. Ba kɔn ti ba kɔn wol jɛ container nɛ ba kɔn wol jɛ kuanɛ kɛn. Ɛ UN kɛ naath. UN dee nɛ kɔn dee kɛ luɔk kɔn tanɛ kɛ US ti tanɛ kɛ Canada kɛ Australia kɛ Europe dee nɛ kɔn dee kɛ luɔk ti kɛ tɛɛ kɛm ni ti kɔn in cuc ti li̱w gaat kiɛn kɛ kɛm ni kɛ dee nɛ kɛ luɔk cäŋ ciɛ luɔk mi di̱i̱t. But cäŋ kɔanɛ kɛ te pany canɛ bi la kɔanɛ kɛ te pany ni dulä kɔanɛ jɛ wänɛ mɛ dhɔran cɛ rɛ $2 wänɛ mi dee kɔanɛ kɛ wänɛ mi yɛ jɛ kɛ Africa dɔŋ kɛ $5. So kɔn go̱n ɛ wänɛ nɛ banɛ rɔ ŋiɛc kɛ banɛ nɛ kɔn luɔ̱ɔ̱diɛ. Ŋäcnɛ rɔ̱dan kɛ ɣöö mi cɛ ku thil duɔ̱ɔ̱p yio̱w ni mi yio̱w ti kɔakɛ ni kɛ la wakä ŋa̱r ŋa̱r ɛ yio̱w rol buny ni kɛ wa ŋa̱r ŋa̱r kɛ Kenya kɛ wa ŋa̱r ŋa̱r kɛ diɛrɛ kɛ Ethiopia kɛ wa ŋa̱r ŋa̱r kɛ Uganda kɛ wa ŋa̱r ŋa̱r kɛ South Sudan yio̱w kɔ luaŋ nɛ na lɛn ɛ jɛ go̱r lɛn lɛ kɔn ban lɛ lɛl ɛ kuan. Ɛ jɛn gua̱n an dee peth thin nɔ. Cɛ nhɔk yɛn dial, I love you and I miss you. Ban information ni mi wä te nyɔr rɔɔdɛ ben and then ban ruac thin. Yeah, thank you so much. Ram a cin kam information. Bakɔ lɛ guic bakɔ ruac thin. Ɛ jɛn nɔ. Kɛn nɛ walɛ mɛ guic kɛ jɛ dɔŋ dee ba bur dee kɛ cop kɛ dee na yië thin kä dee nɛ kiɛn dee kɛ woc. Kä guic kɛ jɛ wä tɛ nuɔr ti lät thin kä wä nɛ nɛ tɔ go̱r kɛ ba woc kɛ ŋa̱c nɛ jɛ tɛ nuɔr lät kä wä nɛ dee ja̱a̱ŋ dee kɛ woc kɛn. Ba thil ŋu cɛ mi a lar gat kui̱ ruac pan wä nɛ nuɔr tɔ lät kä wä dee ja̱a̱ŋ dee woc kɛn tɔ. Dee ja̱a̱ŋ woc rɛy diɛr cɛ tekɛ jɔw mi ca jɛ kä ŋä. Lo̱w nɔ bɛ play kɛ still a secret. Bɛ share kɛ yɛ. Tekɛ jiöth ja̱a̱n ti kɔn ruac kɛ ni ti kɔn te rɛy dababa kä. But bɛ share kɛ dhɔl first. Bɛ jɛ kɛ dhɔl. So ba cuɛ bɛ share kɛ dhɔl. Kä yɛn dhɔl cuɔrɛ jɛ kueŋ kä social media. Yɛn dhɔl nɛnɛ ɛ secret intelligent information cuɔrɛ jɛ wä share. Ko dee go̱rɛ kɛn ram inan ku duɔrɛ kɔ dee go̱rɛ kɛn dee ŋuan dee moc duɔrɛ kɛn. Tanɛ kɛ secret information banɛ share, but banɛ jɛ share kä dirɛ kä guala room ni thin kä Clubhouse yɛn dhɔl bɛ share kɛ yɛ. Cuɔrɛ jɛ kulɛ nyɔ share kɛ ni tɔkiɛn. The same thing amäni yɛn nɛy ti kɔn in bɛ share kɛ yɛ. Ŋa̱cni jɛ maanɛ kɛ nɛ kɔn kä Jubɛ, ŋa̱cni jɛ wä tiak kɛ nɛ kun nyin ŋuan, but cuɔrɛ jɛ share. Thank you and God bless you.